Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Президент Бибылты Анатолий хайад райста Кӕсӕг-Балхъары ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмты баиуыл 460 азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн бӕрӕгбоны. Цыппар ӕнусӕй фылдӕр размӕ Кӕсӕг-Балхъары адӕмтӕ сарӕзтой фидар цӕдис Уырысы паддзахадимӕ. Ацы историон фӕндаджы равзӕрст уыдис раст ӕмӕ рӕстӕгыл, стӕй хорз цӕвиттон уыдис Кавказы цӕрӕг иннӕ адӕмтӕн, банысан кодта нӕ республикӕйы президент Налцыччы ацы бӕрӕгбоны цытӕн цытджын ӕмбырды. Стӕй ӕрдзырдта фӕстаг азты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары адӕмты хсӕн хӕларадон ӕмӕ хъуыддагон, экономикон ӕмӕ культурон ахастытӕ куыд рӕзынц ӕмӕ фидар кӕнынц, уый тыххӕй. Народы Осетии и Кабардино-Балкарии связывают давние и теснейшие отношения дружбы и братства, о которых красноречиво свидетельствует общность многих обычаев, культурной традиции, эпического наследия, взаимное уважение и неизменная готовность прийти на помощь при первой необходимости, проверенная столетием. От всей души поздравляю всех жителей Кабардино-Балкарии со знаменательным историческим событием и сегодняшним замечательным праздником. Искренне желаю народу Кабардино-Балкарии новых успехов и процветания в единстве с великой Россией. Пусть мир, благополучие и счастье никогда не покидают прекрасную землю Кабардино-Балкарской Республики. Цытджын мадзалы ма хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы Федерацийы Советы сӕрдар Валентина Матвиенко ӕмӕ Цӕгат Кавказы республикӕты сӕргълӕуджытӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Бакастӕй куыд рӕсугъд уыдис, афтӕ рӕсугъд уыдис удыхъӕд ӕмӕ адӕймагдзинадӕй дӕр. Ахӕмӕй баззайдзӕнис Цыбырты Маринӕ йе ввахс адӕмы мгӕртты, коллегӕты ӕмӕ йӕ чи зыдта, уыдон зӕрдӕты. Диссаджы хӕларзӕрдӕ ӕмӕ уӕздан ирон сылгоймаг, курдиатджын ахуыргонд, йӕ раттӕг Ирыстоны патриот Цыбырты Маринӕйыл абон цы хӕст уыдаид 47 азы. Фӕлӕ йын хъысмӕты фӕндонмӕ гӕсгӕ нӕ бантыст а дунейыл бирӕ рацӕрын, йӕ фӕндтӕ кӕронмӕ сӕххӕст кӕнын. Маринӕйы рухс номарӕн изӕр уагъд ӕрцыд абон паддзахадон университеты. Абон нӕ паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ ссардтой ӕмӕ ӕрымысыдысты сӕ коллегӕ, дзӕнӕттаг Цыбырты Людвиджы чызг Маринӕйы рухс ном. Уымӕн йӕ райгуырдыл абон сӕххӕст уыдаид 47 азы. Есть в жизни людей такая часть и такая высота, которую пройти надо всем. Но не всякий может встретить этот свой последний час, как смогла это сделать Марина Людвиговна. Сегодня ей исполняется 47 лет. Для меня это большая неожиданность, потому что она мне казалась очень взрослым человеком. Как видно, в 21 веке 40 лет – это Рубикон, это для некоторых ожидание конца. И для таких персон, как Марина Людвиговна, это начало бесконечности. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой Маринӕйы тыххӕй цы номарӕн фильм систой, уый. Уымӕн йӕ автор у мӕ коллегӕ Плиты Георги ӕмӕ хуыйны «Уйти, чтобы остаться». Никто не хотел верить. Каждый до последнего надеялся на чудо, но чудо не случилось. Марина Людвиговна долго и мучительно боролась с болезнью. Долго и мучительно, но тихо и скромно, тревожа даже самых близких и родных. Раныхасгӕнджытӕ ӕрымысыдысты ӕмӕ йӕ рухс ном ссардтой ацы диссаджы хӕларзӕрдӕ адӕймаг, йӕ ныййарджытӕн хорз ӕмӕ аудгӕ чызг, цӕвиттойнаг бинойнаг ӕмӕ хъомылгӕнӕг, курдиатджын ахуыргонд, иузӕрдион ӕмбал ӕмӕ хорз зонгӕ, йӕ раттӕг Ирыстоны патриот Цыбырты Маринӕйӕн. Уый уыдис тыхджын ӕмӕ удвидар адӕймаг, кӕд бирӕ азты тох кодта уӕззау низимӕ, уӕддӕр ӕй ӕргом никуы равдыста, йе уӕнгтӕ никуы ауагъта маст ӕмӕ рыст нӕ бавзарын кодта йӕхиуӕттӕн ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн. Адӕймаг куы аивгъуыйы, уӕд ыл хъуыды кӕныс, уӕд ӕй анализ кӕныс, дӕ ахастытӕ дӕр, уый ахастытӕ дӕр демӕ. Ӕмӕ афтӕ ма хъуамӕ уаид, фӕлӕ цард афтӕ карз у ӕмӕ дӕ афтӕ тынг тыхсын кӕны, мӕ бирӕ хатт ӕрбайрох вӕййынц уыцы хъуыдытӕ. Фӕлӕ хъуамӕ бабыхсӕм. Мӕныл мӕ чызджы фӕстӕ. Маринӕйы ничи бынтондӕр ничи бандӕвта. Фыдӕбӕттӕ ӕвзӕрста сылгоймаг. Мӕ куыд ӕмбӕхста йӕ бинонтӕй, цӕмӕй йӕ мадмӕ йӕ фыд афтӕ цӕмӕрдӕм ма фехалой, зӕгъгӕ. Мысӕн изӕры уыдысты йӕ иууыл ӕввахсдӕр адӕм дӕр. Уыдон радзырдтой, ацы бони Маринӕ куыд банысан кодта, уыцы хабӕрттӕ. Маринӕ бакастӕй куыд рӕсугъд уыдис, афтӕ рӕсугъд уыдис удыгъӕд ӕмӕ адӕймагдзинадӕй. Ӕвӕдза, символикон куыннӕ у, абон дунейы адӕм рӕсугъддзинады бон кӕй нысан кӕнынц, уый дӕр. Она очень любила сегодняшний день. О личностных качествах очень много сказано и написано. Ну, немножечко о дне рождения вот сегодняшнем. Она очень ждала всегда 9 сентября. Мы ей еще говорю, как это не скромно. Как вы отмечали? Она очень любила девичники среди сестер в основном. Да. Она очень радостная была 9 сентября. Сегодня, конечно же, она там тоже рада, что сегодня коллеги ее вспоминают. Мысӕн изӕрмӕ ӕрбацӕуджыты хсӕн уыдис Маринӕйы коллегӕ, нӕ республикӕйы ахуырады министр Гасситы Натали дӕр. Есть люди, с которыми просто комфортно. С ней очень удобно было и комфортно. Что касается ее работы на посту министра, то, поверьте, это адский труд. И она с этим справлялась очень трепетно, потому что она прикасалась, то, к чему она прикасалась, это было действительно трепетное прикосновение. Раныхас ма кодта ӕмӕ изӕр сорганизацигӕнджытӕн бузныг загъта университеты ректор Тедеты Вадим. Хочу сказать слова благодарности Манане Магрезовне за инициативу и за организацию сегодняшнего мероприятия именно в день рождения Марины Людвиговны. Вспомнить о ней и сказать те слова, которые сегодня говорить сложно, тяжело, но сказать надо. Когда мне сообщили эту трагическую новость, я долго не мог прийти в себя. Когда немножко пришел в себя, то начал прокручивать в памяти все, ну, насколько я мог вспоминать все минуты общения с ней. Будем вспоминать Марину Людвиговну добрыми словами. И как абсолютно согласен с Маной Магрезовной, будем вспоминать ежегодно. Университет берет на себя все расходы по изданию трудов Марины Людвиговны. Вот. Насколько будут возможности нашей типографии, настолько мы по максимуму, конечно же, и я имею в виду и тираж соответствующий, мы все сделаем. Бирӕ рацӕрын нӕ бантыст Маринӕйӕн, фӕлӕ уый уыдис хиуӕттӕн, де мтуг адӕм ӕмӕ Фыдыбӕстӕйӕн куыд лӕггад кӕнын хъӕуы, уый цӕвиттон. Бирӕ хорз ӕмӕ рӕсугъд фӕндтӕ уыдис ацыд цардбӕллон диссаджы хӕларзӕрдӕ ирон сылгоймагмӕ, курдиатджын ахуыргондмӕ ӕмӕ ныр хъысмӕтӕн та цы загъдӕуа. Фӕлӕ йӕ раттӕг адӕмӕн уый цы сарӕзта, йӕ фӕстӕ цы хорз фӕд ныууагъта, уыдон дӕр фаг сты, цӕмӕй йын йӕ рухс ном арӕм ӕмӕ мысӕм. Рухс дзӕнӕты бад, Маринӕ. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ӕндӕр темӕтӕм. Фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнын, нуазыны доны цухдзинад аиуварс кӕнын, ӕвзонг бинонты цӕрӕн хӕдзӕрттӕй сифтонг кӕнын, фермертӕн сӕ продукци реализаци кӕнынӕн баххуыс кӕнын. Иумиагӕй хъӕууон цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Ахӕм хӕс йӕ разы ӕвӕры Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Инал. Уый йӕ бакӕнгӕ куыст ӕмӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй ӕрдзырдта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕйӕн. 4 мӕйы размӕ Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Гӕбӕраты Инал. Уый хорз зонгӕ у районы адӕмы проблемӕтимӕ ӕмӕ фадат куыд амоны, афтӕ архайы уыдон аскъуыддзаг кӕныныл. Фыццаджыдӕр уый ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл нымайы районы хъӕуты нуазыны доны цухдзинад ӕмӕ фӕндӕгты ӕвзӕр уавӕры проблемӕтӕ аиуварс кӕнын. Ныридӕгӕн ын бантыст цалдӕр хъӕумӕ фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнын, ӕххӕст цӕуы цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны фарст дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ахӕм куыстытӕ бакӕнынмӕ ӕрӕвналдзысты Гобозты хъӕуы. Ныртӕккӕ хъӕуы цӕрджыты иу хаймӕ нӕ цӕуы нуазыны дон ӕмӕ тыхсынц. Гобозты хъӕуы тыххӕй зӕгъын, ахӕм охсиоз фӕнд у цавӕр сын сорозӕм. Тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цӕрджытӕ ӕмӕ уыцы проблемӕ дӕр аскъуыддзаг кӕнджыстӕм. Уымӕй уӕлдай ма районы къухдариуӕгад кусы, цӕмӕй Уахтъана ӕмӕ Терегуаны хъӕутӕ дӕр ифтонг ӕрцӕуой нуазыны донӕй. Уый тыххӕй ныридӕгӕн аразджытӕ фӕндаг лыг кӕнынц хъӕды къохыл Гомарты дзуары бынмӕ. Аразджыты бирӕ кусын бахъӕудзӕн ӕмӕ сын ацы проект сыххӕст кӕнын куы бантыса, уӕд нуазыны ӕмӕ донхӕры донӕй ифтонг ӕрцӕудзысты 500 цӕрӕджы. Районы сӕргълӕууӕг банысан кодта, ацы куыстытӕ кӕронмӕ кӕй фӕуыдзысты 2008 азы, ӕмӕ уӕд уый фӕстӕ та рывналдзысты Цъорбисы хъӕумӕ дон рауадзынмӕ. Ахӕм хъуыддаг нӕ фӕнды скӕнын, ныр та Цъорбисы комы кӕсы Бехъмары район хъуамӕ ӕусы. Доны проблема сисӕм. Нӕ план у ӕви мӕ хӕудоны сты основной направленийтӕ. Гӕбӕраты Инал куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын фылдӕр саразын бантысид, фӕлӕ сӕ бӕрны техникӕ у зӕронд ӕмӕ арӕх фехӕлы. Стӕй сын фаг механизмтӕ дӕр нӕй ӕмӕ не ххӕссынц куыстытыл, афтӕмӕй та сын саразинаг бирӕ ис. Районы сӕргълӕууӕг ма ахсджиаг хъуыддагыл нымайы ӕвзонг бинонты цӕрӕн хӕдзӕрттӕй сифтонг кӕныны фарст дӕр. Ныртӕккӕ ма поселочы цалцӕггонд цӕуынц ӕртӕ дыууӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзары. Фыццаг роды проблемӕтӕ нӕ районы сты уыдон шараноттӕ, молодой семьятӕ или то нуждающийтӕ. Ӕмӕ уыцы проблемӕ нӕ республикӕйы хицауад дӕр зоны. Ӕмӕ гъӕлмӕ кӕсӕм, цӕмӕй хом нӕ поселокы исты шаранот саразой. Кӕд арӕзт ӕрцӕуой фидӕн азы кӕнӕ вообще на будущее, уӕд уыджын хорз. Районы бирӕ ис ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ кусынц хъӕууон хӕдзарады къабазы. Уыдон ӕрвылаз дӕр ӕркӕнынц джитритӕ, пъамидортӕ, ӕрыскъӕф, ӕндӕр халсӕрттӕ, дыргътӕ ӕмӕ сӕ уӕй кӕнынц бынӕттон адӕмӕн. Цалдӕрӕй та кусынц хойрагон культурӕтӕ ӕрзайын кӕныныл, фӕлӕ уыдонӕн проблемӕ свӕййы сӕ продукци цы фӕкӕной, кӕмӕй ауӕй кӕной, уый, загъта нын районы сӕргълӕууӕг. Алкӕцы проблем дӕр, уыдон дӕр розмӕ ссӕуынц, ис сын сӕхи проблемӕтӕ, сӕхи куысты проблемӕтӕ арендатортӕн. Сӕ продукци аз-азмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Уыцы мӕнӕ мӕнӕуы урожайность цы хъуамӕ уыдаид, уый нӕу. Уый бынтон фермерты ӕххуыс, арендаторты ӕххуыс нӕу, фӕлӕ афтӕ ӕрцыди аз. Фӕлӕ уымӕй дӕр сын фӕкӕсын хъӕуы ӕвӕццӕгӕн нӕ республикӕйы хицауадӕн, цӕмӕй сӕ цы урожай ӕркодтой, ӕви цыдӕр фӕкӕной ӕмӕ сӕ ауӕй кӕной. Ӕмӕ кӕд сӕ домӕм, цӕмӕй тыллӕг ӕркӕной, цӕмӕй кусой, уӕд сӕ хъуамӕ уыцы дӕр хъуыды кӕнӕм, цы йӕ фӕкӕной ӕви. Ӕмӕ ӕви иумиаг хъуыды у нӕ республикӕйы ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй реализацигонд ӕрцӕуа. Пъланмӕ гӕсгӕ ацы аз районы къухдариуӕгад цы куыстытӕ хъуамӕ бакодтаид, уымӕй сын бантыст фылдӕр. Дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Отаты Алена, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Уӕлахиздзауыл ӕмбӕлдысты цины ӕнкъарӕнтимӕ. Не мбӕстаг ӕвзонг спортсменкӕ Дыгъуызты Миленӕйӕн йӕ къухты бафтыд радон ӕнтыст. Уый хайад райста Будапешты уагъдцӕуӕг чемпионаты армрестлингӕй ӕмӕ бацахста ӕртыккаг бынат. Миленӕйӕн йӕ арӕхстджын архайды тыххӕй раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Созиты Фатимӕ дӕр. Нӕ республикӕйы скъола-интернаты 11-ӕм къласы ахуыргӕнинаг Дыгъуызты Милена бацахста ӕртыккаг бынат армрестлингӕй дунейы чемпионаты ӕвзӕнгты хсӕн, кӕцы уагъд цыд горӕт Будапешты 2 сентябрӕй 7 сентябрмӕ. Абон Милена ӕрбацыдмӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты скъолайы коллектив ӕмӕ йе мбӕлттӕ. Фыццаг бынат чи райста Казахстанӕй, дыккаг ссис Словакия, ӕртыккаг та ӕз. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхицӕн иннӕ босӕттӕ кӕнджын хуыздӕр, цӕмӕй мын хуыздӕр ӕнтыстытӕ уа ӕмӕ иннӕ дӕр фембӕлдзынӕн семӕ. Ӕз хӕцыдтӕн Казахстанӕй, Словакияйӕ, Уырысӕй. За третье место хӕцыдтӕн Казахстанимӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Милена ацы спорты хуызӕй 2 азы дӕр кӕй нӕма архайы, фӕлӕ йын ныридӕгӕн ис стыр ӕнтыстытӕ. Хуссар Ирыстоны ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм мастер скодта. Милена Дыгъуызты кӕд женщина ӕрхӕстид ӕмӕ ӕрхаста хорз результат. Ӕртыккаг бынат. Кӕсы Хуссар Ирыстоны уыцы ахӕм хабар нӕма рцыди. Никуы уыдис чызг рамбылдта мир Европӕйы дыккаг. Миры дӕр ӕртыккаг ацыдис. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ноджы хуыздӕр ӕнтыстытимӕ. Дыгъуызты Милена ма Уӕрӕсейы чемпионаты бацахста фыццаг бынат ӕмӕ Европӕйы чемпионаты та ссис ӕвзист майданы хицау. Социты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 10 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 13 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23 ӕхсӕвы 15 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 24 ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд. Ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.